guys, ito, may ilalaroin kami, diba? Magbabato-bato kami, tapos tatakbo doon. Parang alam niyo naman. Tapos, sasabihin ko pa rin kahit baka kasi hindi alam na. Dali. Tatlanganin namin. Okay, wait lang. Pakita ko. Uy, dito ako. Yan. Bato-bato-pick. Ay, ano yung pagkakain ko? Ulit. Ah! Iwan ko yan. Sige. Bato-bato-pick. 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 Ah! Black magic ako. Wala, ba't Sabi ko. kasi? Ba't kasi gumagano ulit? Bato-bato-pick. Oh. Andito lang. Bato-bato-pick. Bato-bato-pick. Dito na ako. Bato-bato-pick. Ding. Bato-bato-pick. I help. Dito na ako. Bato-bato-pick. Ay, nahulog! Nahulog. Wala, kuya. Bato-bato-pick. Ay, wala ba magic ka? Gumanong ka. Bato-pick. Nag-block magic. Hoy! Kain dapat! Wala! Dapat kain mo agad kasi pag nandito ako, bawal ka na kumain. Ha? Sarap. Oh. Guys, ubos na be. Ubus na. Ano ba? Wala. Uy, ba yung nag-block mag... Okay. Oh, wait lang. That's one.